abwere zikomo kwambiri tisataye nthawi bwana Chisale mumalizitse kuomba mkota kenakano titenge mafunso awiri atatu ku media media institutions amene abwera pano ali malipota amene abwera pano zikomo kwambiri maulemu aperekedwa kale kukhala chete sikupusa ndati ndiyankheko mu zinthu zina zimene zakhala zikulankhulidwa posachedwa apa tinapita ku kasungu imene ndinapempha Inspector General kuti Inspector General atiuze anthu amene anaphwanya kukhapa anthu kuononga magalimoto a anthu pambowe. Nditanena mawu amene aja ena ake anakhuta kalongonda wawo anaganiza kuti azayankhe mopusa. Kwa ine ndikuti mopusa chifukwa chonena kuti iwowo ndi atsogoleri a dziko lino la Malawi akuyenera kubwera kumadzapanga press conference yawo yothandiza dziko lino la Malawi. Koma chifukwa chakuti tsiku limenelo kunatuluka nkhani ya azamba yonena kuti mafuta kumigodi uku kaya zatani kumeneko alipo azizatu amene azifotokoza amene akuzitsata anaona kuti oncha nzeru tikapange press conference imene pamene potizika kuti Chisale. That's nonsense to me. Kuli zinthu zambiri mdziko muno zimene zikufunika kuti zitani zichitike. Ine ndamupempha Inspector General sanga ndiyankhe ine direct amamuuza omulankhulira imene likamwa yache pita muthalika kamwa yake ndana malombawo achakweraso aliso ndikamwa kunkuyu. Koma the whole minister wa local government ndikumaka yankha zinthu zokhudza na security. Mphamvu kuchuluka anayenera kudziwa kuti kesi ikunenedwa apai siyanga. Nkhani iyi yapita kwa Inspector General afusane ndi anyamata ake. Sitina mutu kwa Inspector General tidampempha mwaulemu. Koma iwo anayankha chifukwa kuti ndamphamvu kwambiri a minister local government. Mwina akanandiyankha azikhale ng'oma ndikanatha kumva kuti ndunduna wawo. Mwina akanandiyankha kunkuyu ndikanadzotoyi ndikamwa ya president akhoza kundiyankha not Chimwendo. No. Mphamvu zisachuluke kwambiri bwana Chimwendo. Ndina chimwene yanga ndikupempheni mphamvu zanu zichepetseni pang'ono. Chifukwa mukazipitiriza kwambiri sikalekale mugwa. Ndikuthokozeni a MCP, ndikuyamikeni mumatiimbira somafoni kumatiuza kuti yayi awawatu mphamvu zisachuluka alakwitsa apa ambuye akudalitseni. Tiyeni tigwire ntchito limodzi ndithu dzitiimbirani muzitiuza muzitifotokozera zonse zimene zikuchitika kumeneko. Ndikubwerezanso mawu amene nanena ku Kasungu. Tidapereka 3 days kwa honorable olemekezeka a Inspector General kuti atithandizire kugwira anthu amene anapanga chipongwe chimenechi. Up to now sitinayankhidwe 3 days ija inatha kulibeko. Ndikukupemphana ichi ndikudziwa muna mwali otanganidwa tiyankheni tikukupatsaniso 2 days. Ndikuperekanso 2 days. Ine ngati National Youth Director sindikulolera kuti anthu anga amene alanyamata anga amene ineyo ndimayenera kuwateteza azimenyedwanso ayi. Ngati simutiyankha within 2 days tibweranso poyera kuzakuuzani kuti tikuyenderano sopano sikuti anthu ositikuwadziwa tidakuuzani malipoti onse anachitika mayina anakupatsani chikuvuta nchiyani kuti mukatenge anthu abwere. Ndikukupemphani Inspector General tithandizeni. Ndisanamalize nkhani yomweyo kumangana kwakwana sikuna kukwaneni kunimanga ivi nineyo anthu muli ndi uzimu inu ndabala satana abala yandani mwanimanga kangati mwamanga RG posachedwa apa chifukwa cha mawu amene analankhula sindikulankhula zambiri fankhanizo zili ku court. Mawu omwewo enanso analankhula mukapeza munthu akugwiririra mwana muotcheni zikusiyana chani. Nafeso tatopa nazo ndipo khalidwe ilili likapitirira inenso
ndiuzaso anthu anga anyamatanga kuti akuluakulu apolisi sakutimvera tipite ku polisiko tikadandaule eno tonse mugulu osati kumenyana nanu koma mutiuze chimene chikukuvutani ndi chani kuti anthuwa amangidwe. Posachedwa apa mwalankhula mawu nkhani ya Chilima I think itayima kaye imeneyi itayima kaye tisayilankhule amene akulankhula awotu ndazibale amunomo m'Malawi muno. Ineyo ndikamuona mmene Chilima ndi mula mwanga. Chilima ndine timachoka mudzi umodzi timachoka tiye mmodzi. Even a single day sindinalankhulepo nena kuti akuluakulu apa mwakuti munafuna kundimanga munandiyimbira foni kuti ine ndabweretsa chipolowe kuntchewu pa zinthu zimene sindinachite. Ndiye pano ndikukuwuzani ndipo ndikunena pompano kuntchewuko tikukumana timve ripoti lituluke. Palibenso kuti apa tipondeponde kulibe zimenezo. Mwanimanga kokwana kwatha. DPP yamangidwa kokwana yatha. Ndipo panopa mukamamanga munthu muzikhala ndi zoyenerezeka. Ndikufunse na polisi mayotamu mafuta ukamangira anthu matenga kuti apolisi akuyenda ndi dzigamba jombo yakutha. Koma lero kungonoti kantenge ni Chisale makhuza 3 kwa nyamula Chisale mangochi uyo zomba blantaya mafuta mukwatenga kuti. Ndibwerere kwa abale anga DPP tikupita kuzisankho. Ineyo ndikupemphana akuluakulu a secretary general ine ndi monitor wa Central Region. Ineyo ndikhala monitor wa Central Region. Ndipo monitor mudziwiretu kwa MCP kuti monitor wawo ndi Chisale. Ndipo izi zimene mmamenya anthuzi kulibe ndipo sizitheka. Ndipo ndikukuwuzana Malawi nonse a DPP nsanje tuchitipa kulibe amene amenyedwe. Chifukwa ine ndikhala ndili patsogolopo ndilinso ndi anthu anga amenenso ndimagwira nawo ntchito. Ndipite kunkhani ya atola nkhani. Ndikupempheni nonse nsanje tuchitipa a DPP, UTM, AFOD, UDF. Tiyeni tateteza atola nkhani. Atola nkhani akuopsezedwa bwana. Ndipo atola nkhani ineyo ntola nkhani wina anamutengera foni mpaka nakumpangira drit ndili pomwepo. Mzimayi ntola nkhani wake opanga anyamata ake omwewo. Tiyeni ifeyo tigwire ntchito anyamata tosa DPP tiateteza atola nkhani. Tionetsetse pamakhala ntola nkhani amakhala kuti pakuti tiziyakhala maso athu kumeneko. Palibe chifukwa choti tizikhala tikulimbana ndi atola nkhani. Chonde tipange zimenezo. Ndibwererenso pa nkhani ya Mbowe ndikumalize. Sindinalankhulepo ndi munthu kumamuuza kuti oyiya ineyo mwakuti. Nkhani imeneyo mwina ndasire aliwemba ayilongosole kuti zidakhala bwanji zinatani chifukwa ndikalongosola ine zioneka ngati ine ndikuzipakira. Kwa MCP mwazoza anthu kwakwana. Siyani zimene mumachitazo ifeso ngati anyamata timatha koma ulemu ndofunikira. Nkhani ya Mbowe ndaipereka Malawi yonse amene munonongera magalimoto mwamva. Chotsatira muchimva kuchokera kwa Inspector General. Ngati Inspector General satiyankha tisataso njira yoyenerera osati ya nkhondo yayi. Ndipemphe Bwana Chimwendo ndabwereza ndithu dzina lanu. Mukamabwera pa press conference kumakonzeka ndikanene izi zothandiza dziko la Malawi osati Chisale. Mwandimanga ine kwakwana kuti ndikufotokozereni zimene mwakhala mukundichita ngati chipani cha MCP mwina tingotaya nthawi ndimangokuyang'anani. Koma kapali pano ndingonena mauti enough is enough. Ndiyapempha aliwemba pang'ono pokha mungofotokoza zimene zinakhala za Mbowe. Thank you. Olemekezeka a Secretary General pamodzi ndi atsogoleri nonse achipani. Olemekezeka atola nkhani. Choyambirira bwana Secretary General mundilole ndinene mawawa kunena kuti anthu timanena kuti boma la Kamuzu linali lankhanza koma boma lotsogozedwa ndi Achakwera ndi lankhanza kwambiri. Ine ndi mboni ndisanalankhule nkhani ya ku Mbowe. Bwana publicity mundilole
kanthawi kapepala kanu komundipasa takamaliza nkhani zimenezi. Ine ndi mboni inu atola nkhani mukudziwa mu chaka cha 2022 ndinamangidwa pamodzi ndi Chisambere. Sikunali kumangidwa koma anatiba apolisi tikuyenda mu msewu tinachokera ku office kwa DC tikupita ku nyumba kwathu. Ananditenga ine pamodzi ndi mwana wanga nkutika mu Land Cruiser ndikudiphwanyira maglasi yanga akuchipatala prescription glasses madaladala apolisi akuntakataka. Lafika ku polisi kunabweranso Land Cruiser ina atamanga Chisambere. When you are arrested you become vulnerable, ndikuti ulibe mphamvu. Tinali mu unyolo koma apolisi anatenga mashamboku nkumatimenya kutimenya mwankhaza. Ndi anatenga iPhone nthawi imeneyo inali latest iPhone 12 ya Chisambere ndikuitenga ndikuphwanya kuti iyi ndi imene umalembera pa social media. Atiuza akulikulu la chipani kuti foni iyi tiyiphwanye. Anatika musero mu toilet kuti mukhala munomo mumve kuwawa. Panadusa 10 minutes ina anandikweza Land Cruiser ndi apolisi 20 ndikundipitisa kuna Tenje. Patsogolo panali kagalimoto kena ka polisi apolisi 20 bwana patsogolo galimoto ya polisi wi kundithawitsa. Chisambere anampitisa kuna Mitete. Ndema kamaona lero Chisambere asakulankhula ineyo nkhaniyo ndikuidziwa. Ena mmaganiza kuti ndi chibanzi koma tinaona nkhanza za boma la Malawi Congress Party. Ine pamodzi ndi Boni Kalindo komanso Kingsley Mpaso anathawa mdziko muno chifukwa cha nkhanza la boma la Malawi Congress Party panali ku America. Inunso atola nkhani mukudziwa mtola nkhani nzanu mmodzi anathawanso Gregory Gondo. Anatira na nduna 4 Richard Chimwendo Banda gospel kazako nthawi imeneyo Timothy Ntambo komanso anduna azachilungamo. Timakambirana nkhani yakukwera mitengo kwa zinthu mdziko muno. Pasonkhano umeneyo ndikuti parliament inali mkati munali mu September. Anatiuza nduna imodzi kunena kuti parliament yatsala pang'ono. Amene anasokoneza zinthu kuti zikwera mitengo mdziko muno nda DPP. Parliament yatsala pang'ono yakangotha parliament tikuyamba kumanga anthu nduna za DPP zimene zinali boma nthawi imeneyo. Panadusa 1 week anamanga Ben Piri. Panadusanso 1 week anamanga Honorable Mwanamveka. Mboni yanga ndi Timothy Ntambo. Mboni yanga ndi nduna ya zachilungamo ataita Simvalo. Zimenezi muziwe kuti kumangidwa kumene kumangidwa atsogoleri mdziko muno ndi kwandale. Nkhani ya pambowe muno muli olemekezeka Atokotembo komanso munali nzanga Tiaone Henry. Anthu athu anakhapidwa ndi zikwanje mwa nkhanza. Ine ndinali pomwepo ndi zigawenga za chipani cha Malawi Congress Party. Tinatenga tsiku lonse la tunthu ine ndi anzanga awatembo tinapita ku polisi. Maina amene amafuna kuti ngati pali maina awo tipatseni maina ali ku polisi. Wamkulu wa polisi wa CID wapalilongwe tinampatsa maina kuti maina amene anabwera pambowe ndi awa. Ndengati akuwafuna mainawo atipeze tiatenge tipite nawo ku Lilongwe polisi tikapatse mainawo. Chifukwa mainawo anasunga ku polisi kwaliko. Nde ineyo bwana nimafuna ndinene, we will remain resilient in pursuit of justice in this country. We will not be intimidated. Mainawo alipo. Zikomo kwambiri.